En las últimas horas dejó de existir uno de los padrillos más renombrados en Uruguay y el mundo del turf, Honor and Glory, hijo de Relaunch y Far Too Old por Nasser. Ganador a los 2 años de la Breeder Future y Grupo 2 en Kineland en 1:43:33 derrotando a Roar. A los 3 años ganó el Metropolitan Handicap Grupo 1 en Belmont Park, el San Rafael Stake Grupo 2 en Santa Anita, ganándole a Halo Sunshine, el King Bishop Stake Grupo 2 en Saratoga, venciendo a Alusi Quality y Tistore Humor, y el San Miguel Stake listado en Santa Anita. Con su primera generación en Uruguay fue ganador de la estadística en 2017. Además, fue ganador de 2 estadísticas en Estados Unidos y 3 en Argentina. En nuestro país corrieron 12 hijos nacidos en el exterior y 4 fueron ganadores clásicos. Russo Pérez, ganador de 8 carreras, Umbrell Star, ganador de 7, Grey Shadow, ganador de 6, y Trafalgar Lady, ganadora de 4 competencias. Otros hijos que se destacan en nuestro país son Blue Honor, Peregrina, First Glory, La Viri, Guatona Gloria, Popper, La Zorrilla y La Entusiasta.